Obwansu bw'omogusii. Omwanchwa omoriri nobotambe ekero kwarorire Brian Sagini Sena ase escreen ya omwanchwa omorigereri igo manya nakoreteire amang'ana y'omoroberi bw'omogano one. Rituko riria nigo togochia gosanga nere eyemo ase eyemo omokonyi oye omosike Manson Oyongo Nyamweya omanyekanete buna Daktari Alfred Ndemo oyio boigo orakorere egasi ase ebigwango ao ao orabeire omodisi iga iga ase ense yaito ya Kenya na konya nigo agokora egasi nebenki ya World Bank. Omwanchwa omoriri tobwate iga rituko ria rero atosa asange naintwe atoe buna akinete Goikera bono nigo aikire ase ebirengo bigochia korigia ekerogo ki'obokonyi bw'obogavana gaiga ase ekaunti ya Kisii goetera etiketi y'ekiama gia Kenya National Congress, KNC. Daktari, Yeah, man. thank you so much ase gotonyora chingaki na gosangana na Ndizi TV. Asante. Tunashukuru sana. Mbuya mono. Titorarigereria ekamera igo mwe mheshimiwa, orarate omwancho omorigereria aye ning'o, tingoaka amafuta moono, babe mbakomanya aye ning'o. Yeah. Eh, mbuya mono Sagini. Eh, inche nkorokwa ng'a Alfred Ndemo Ong'era. Korwa aria entanda, ensemo ya Bogetutu Church North, na inche noasoire ase egango eye okoria obochumbe, amine oboibi ekerogo kia obogavana, deputy governor, gokonya Manson Oyongo Nyamweya. Daktari, totaragenda atambe mono, torabere tora naki gwaikete mpaka bono oansire gokora egasi na World Bank. Omanyete ekero tokong'a World Bank, etomanyete enibo yonsi pi ya ense engima World Bank enyebwate. Okay. Kenga ehistory yane ere enke. Lakini enyeng'e naende ere very humble. Inche nomwana bw'omogaka ong'era, oyio orenge omo sub chief Ikuruma sub location, ensemo ya Bogetutu chache, na inche igo nasomete aria esukuru ya Entanda primary school, nkarwa ororo nkagenda Itibo secondary. Omwe daktari totaragenda mbero mono, ntete iga bono ase esukuru yago iga ya Entanda, mwaka ki ochagete esukuru? Kwanza ritang'ani kegima daktari mwaka ki aiboire? Torachakera iga. Daktari aiboire mwaka elfu moja mia tisa sitini na tisa, 1969, yes. Nkayoiboreire daktari. Yes. Daktari nkayoiboreire. Nigo ng'iboreire Entanda, Entanda. Ase akorokwa ng'a Entanda, Entanda Primary School, noo seito noo ng'iboreire. Naende noo nsomete, naende noo nkinete, nkinerete, yes. Ogachaka esukuru yao y'oboroso ase esukuru y'Entanda. Yes. Mwaka ki naende naki onyechagete esukuru ekero okorigereria? Eh, onchagete esukuru omwaka 19 70 what I can't remember the date but nkinyorete nkinyorete ng'a nabo nakorete 1983 I think. Entanda. Yes, Entanda Primary School, yes, yeah. Nochakerete esukuru korwa class one eye esukuru y'oboroso mpaka ogakora class eight. Korwa class eyemo mpaka class seven, ntwarenge class eight. Inche narenge the last batch of the old system of the standard seven system. So I was the last batch eria yare yabwate double intake to the new system ya 844. Yes. Obogima iga ase esukuru y'oboroso y'entanda ekiagera ekero okorire aria bono ekenyoro kabisa entanda nabo bono mbone konya go mbone konya gokorora oborabu. Esukuru aria naki obogima bwarenge ase primary iga aria ko totaragenda ase esukuru yaye eke ekewango kende. Eh bwarenge obokong'u nabo twasomete obokong'u tware goaka okogoro korwa nyomba mpaka esukuru, obuya bwane mbori ng'a ng'a esukuru yarenge ang'e na nka, so narenge kogenda are mono lakini it was it was really hard work. Tware korwa nka twagenda esukuru, nabo yarenge amang'ana amakong'u sana, and that time ntwabwate estima, ogosoma twasomera ebibeya, so togakinera obokong'u. Buna omonto onde bwensi akinete obokong'u. So ning'a understandeti emechando abanto bagochiera, abana bagochiera esukuru, ning'a understandeti problem ya parents bagotora in, in families. Yes. Esukuru entanda gwakorire class seven, Yes. next level ng'ai ochiete gochia? Korwa class seven onchiete Itibo Secondary School, eywo ere Manga igoro, seito aria, yeah. And I was there eh, ngakora form mpaka form four. Yes. Form four, bado inwe mwachete form six? Yes, we went form 6. From there nkagenda Kabarak, Univer- Kabarak High School. Form 6 ero ng'ai ene ero mwakarokire O level. No, twago A level. A level. O level na form 4 Ehe. and then uh, form 6 na A level. Aha. Yes. Bono A level ero ng'ai onyesomerete. Enyesomete Kabarak. Moi Omoi. Moi Kabarak. Yes. Igo okonya ebinto biansire gobalansire gochia bono biansire korwa sukuru monyerero, Eh. biansire gokwira gochia ase arabwo. Eh, Nyasaye buna akobanga ebinto biaye nabo nanyorete ng'a naetire korwa esukuru korwa Itibo Primary School. Nkagera nkanyora ribaga Kabarak, Moi Moi High School Kabarak, nkagenda oro form 5 and form 6. Omwao mwakomire gwateba gwatiga goteba orenge omogambi nere ore gogosponsor amang'ana aya amasomo gotiira gotiira. Tata nere orenge omogambi nere onsometie, ne efamily ne ecommunity yonsi mbansupporteti in terms of goodwill, yes. Iga iga ase amatino omweshimiwa, mparenge mwarenge nonye mino iga iga naende naki obogima bwarenge generally ase enyi eamate yaino? Bo twarenge abanto minto tore abanto saba, naende tata iga arenge a polygamous, iga abwate abang'ina babere, so you know he had two families, inche narenge omokogoti ase enyomba enene, naende enyomba ende nere ororo ende ya kabere, yes. Obogima borobwo mbwa mfaya bwarenge gose bado omanyete bado riria abanto bagokina kare as long as kwaragera you good. Well, there were challenges ase kera egento, twabwate emechando yaito kando kando, Maisha ilikuwa ngumu kidogo, otorende bamaete ng'a oyo nomogambi ng'a ere nkwenyara arenge, lakini rende kulikuwa na challenges chiaito ki chie chiekenyomba kera omonto abwate. Emechando eria abanto bande bonsi babwate, naintwe nkoyetera twarenge. Lakini rende we we grew through that kind of hardship. Omweshimiwa ekero oteba ng'a emechando naende baba, emechando tiyanya kobwekana. Yes. Nabo oranyore ekewango kia emechando yao na emechando yane ne tofauti. Yes. In as much as nabo ekomanya kororekana ng'a twensi tobwate emechando. Yes. Ekero ogoteba ng'a emechando ero nere riarenge. Ti ondetebere inche bweka, buna minto twarenge, omogaka abwate abana abange, bonsi barenge esukuru. So challenges number one, school fees was a problem because he was taking to school many children and being a chief he had a responsibility of taking care of the community or the villages, relatives and abanto be sublocation bonsi. So we had challenges of him making sure that o meet the obligations of the family na komeet ama ama amahitaji ye community as a whole na ayande yokoba ne chief. Yes. Daktari, esukuru ya Kabarak kwa transformation yaro ororo korwa monyerero gwachire itibo bono gwachire Kabarak. Naki obogima obo borobwo bore? Ekero okorigereria iga iga naki gwachenchire ebirengo ebi bionsi? It changed, it changed, it made me think differently, eka make nkaansa korengereria eng'encho eng'ao, ekiagera Amaisha arenge itibo secondary arenge amang'ao. Tware kogenda roche konyurusia amanche korwa ege ensoko yarenge emanga inse amanche to twareta esukuru. And also for your information enabete day scholar korwa nka baka itibo. Nachandegete nkoboka every morning nagenda esukuru nairana mogoroba. At sometimes I could drop. Nabo nare gotama korwa esukuru rende omogaka onchabite ibogo obore obwo obogima bwange obokong'u. Bono esukuru aria omanyete mama iga arenge kondenda ona kong'a amabere oroche inche narenge omokogoti buna kongombia Okoreria. buna konderia buna gontatera naende nabo nare gocha na ebisa nasoa nyomba ong'aine omogaka ng'a nonde naende mokang'ate ng'a mama toteba lakini rende omogaka oche oche ongundua ase ende ong'ita rimo ning'inyote naintwe tu mpaka nkaenda mpaka esukuru lakini ekero naigete esukuru aria the last One year ya form 4 nonya nari namenyete esukuru lakini form 1, form 2 and form 3 narenge day scholar nkorwa nka entanda natira ebitiro binyabitiro baka isecha igoro nagenda esukuru itibo korwa abwo namanya koirana nyomba naende lakini nkotama nari nabwate two challenges chiane nainche ase eng'encho nare omokogoti noko nokorerigwa okonge lakini niri manage yes. Daktari ekero korigereria in terms of performance iga iga chisukuru chionsi ebirenge bionsi gwatirire korwa esukuru ya entanda itibo naboigo esukuru ya Kabarak. Performance yake naki yarenge? Nabo yarenge ense ake, lakini Nyasaye nomuya, abase abalimu mbatebe tobwate challenge chie esukuru, facility nchiarenge ororo, ebinto biria biganeire gotumeka ase esukuru mbiarenge ororo, abalimu sometimes omwalimu aye oyomo ogosomia eke esukuru engima gose ogosomia ebirasi ebinge, so those were the challenges twabwate. Naende sometimes nonye ekero twarenge koba in boarding in boarding school, challenges chia endagera nchiarenge ororo, ntware konyora endagera yonsi. Nabo twakonyora enyoyo, enyoyo nigo twakorigia lunch sometimes, and sometimes twanyora obokima mogoroba na esuguma. So there were challenges lakini ntwa ntwa managed goeta tu kogenda through the process ko move forward. Yes. Ekero kore bono daktari boigo in terms of discipline ase chisukuru echi chionsi ero naki kwarenge gwate gwatikire goteba ngotama kwarenge what about discipline in terms ekero mokorirete nonya abande abo response yago gochia ase abalimu ebinto buna ebi naki kwarenge aro. I think I was above average, I was a good student and I, I listened to my teachers, nategerete abalimu bane, na komenta ne discipline naetwe nomogaka ominto nabo na bayankonyete ake. Otherwise konya naanse ko deviate kidogo, konya naanse gosira. Lakini nategererete, discipline yane nabo yange engiya, and the discipline generally yaito esukuru was a good discipline, it was a good school, mwalimu oria kogobienda was a very good teacher, nere orenge my, my, my head teacher, nabo are gotonyorosa sana. Na abalimu bande barenge aria abaya bare gotorenda. I really, I really appreciate that, yes. Ekero kore rianda totaragenda ase ebirengo ebike ekewango kende, ekero kore chisystem gwatumekire esystem eria enkoro, naende bono kwarorire esystem ya 844 nayo naki ego operate na esystem eye enyia ya CBC. Ekero kore chisystem echi chionsi, what can you say about that? I think the system eri twabwate enkoro igo yarenge more centered on theory, yarenge more of about ebinto togosoma. 844 egacha yarenge more ebwate ebinto biria ogokora yaani korigereretie practicals, so okorigereria ebinto ogokora nabio ebi kwabibeka into practice kwagenderera gochia motwe. Now CBC nero ne improvement ya 844 From what I learn or from what I've seen and the documentation narorire, CBC iga ere more of a curriculum based, yaani ng'a egento keria ogosoma nakio ogochi kogenderera gochia motwe. Naende 844 yarenge more of a practical, eria yarenge ya moi. So for my in my opinion ebinto ebi bionsi ere part of just a generational development aspects of education. We are moving towards reality that we want to produce abana bare babwate relevancy in modern time. Togosa produce abana bare more of office based buna twarenge kare. Ekiagera intwe yarenge ng'a intwe toika togende office. Echifafa egacha bana bagansa koa jua kali. Bono CBC yachire ebwate curriculum based that what we are doing iga ere more of a curriculum that is a continuation in terms of ebinto mogokora. Yes. Daktari, ande ake abanto abange ntobwate esukuru ya Kabarak gose mbabwate esukuru ya Kabarak. Kera aye gwanyorire ribaga ri'ogosoma Kabarak, naki aye kwanyorete ribaga eri naki naki what can you say about ribaga riria kwarinyorete iga aria? It is basically hard work. Eh, na, na, eh, narenge omo, I was I think the only person from the school nachete Kabarak and it was good luck. Kiagera eh, nanyorete chi principal isato, three principals at that time and one subsidiary. That is what enabled me to go there. It was hard work, but I can tell you for free, there was a serious eh, competition competition goika eclass ime iga emechando challenges chiarenge gochitang'ani adjusting narure another environment nachire Gwachire another ng'ao. environment it was a culture shock ng'aki abanto bamenyete ebinto estima Egesongo ebanarete. yes Binto egesongo ntoranara. bono binto ntoranara and you know it was boarding full time boarding yes Ah, kero kori bado eh, goikera bono iga bado Kabarak netigareti rieta riria rianga Kabarak. Nki kegerete bono yabeire outstanding chingaki echi chionsi pi goetania chisukuru chinde? Kiara kwanyorire ribaga riogo riogoetera esukuru eye. I think three things nkagerete amang'ana discipline was one of it equipments mbabwate equipments mbabwate mbabwate sponsor his excellency the president was a sponsor of the school so he has participated in, in, in supporting the, the, the school school yachire yakorire very well so that kind of support is what has managed to make it as outstanding as it is now yes Daktari buna tochi kore segment eye tose buna tochi kore ekerengo eke gegetang'ani ase omorobori oito eh, torande tell me something about your mum. Eh, omong'ina Bathseba Nyaboke nere mama nyagosira iga asirete ekero onde omwana omoke sana. Ase amabeka ase ayio. Eh, iga asirete ekero naende omwana omoke konya tindagenda nonye ne university. Iga asirete ekero nakore inde uni inde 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 form six ntarakora. Eh, omong'ina omuya, omong'ina bwa amagombo, omong'ina ondendete, simba mama omong'ina orenge inse buna abang'ina bande bonsi, gose barenge ekenyugo kiaye. Naende omong'ina orenge omwegenwa, naende omong'ina orenge omo obwanchete abanto baye na abanto bonsi. Community mbamomanyete, bakomo bakomoka omong'ina mayianda. Emechando ya abanto nero yange emechando yaye ase eng'encho yange omong'ina bwa omochief. So nere orenge mama ominto, yeah. Naye growing up ase eamate eye gose ase omogaka omonyene are omogambi, goika otware nonye elevel gete ya discipline, obe nonye role model ase ekenyoro. Aye nkwarenge bo? I was, nabo narenge above average, naende nange omwana omuya. Emechando yane nabwate narenge nagombire mono naende nanchete mama, bono nare gotama korwa esukuru lakini nabo narenge omwana omuya, yes. Daktari ntitobwate rega toraraike ase omotumoka tokoirana, mantaiyo korwa esukuru ya Kabarak ng'ai ochete university naende ninki ochete gosomera. Mbuya mono. Mwanche moria ntogende togosanga nere eyemo ase eyemo, Daktari Alfred Ndemo, oyio konya gokora egasi ase ebirengo gose toratebe ase ebenki eria ya World Bank, na bono nigo esokire gochia koria ekerogo ki'obo Deputy Governor iga iga ase County ya Kisii ase etimu ya Manson Oyongo Nyamweya, Goetera eticket ya Kenya National Congress, KNC. Ngwerano tori togenda atambe. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi. Erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza, naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'oboagachi ase amagoro inse mono. Nigo babwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Omonyitari nakorete ondoserie omwana oyo abe enyaroka. Ng'o okarabona? Mora, mora, gaki, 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 nki omokungu oyo agokora? Nataka ndosie Gwataka omwana, gokora ki? narete omonyagitari Yaani aye. ere ebinto ebi mbiro? Omonyagitari oyo Nkai nareta omenyete, rimoti ki omenyete? Yaya, Yaani nataka nkwana ndosie komanya ng'a omwana abana abe bachire enyaroka. kiri chiaetire? Yaya omwana nataka abe Abe enyaroka naki? Akine, Abana amang'ana ayande nasa tachi nakanetwe. gosekererwa. Yaya, mang'ana nakanetwe. Nomate Yaya. omwana oyo nanyora buri bwa fistula. Omwana ekero Nomate buna abakungu bakorera bosongo baiga amang'ana a fistula barwarete. Gachia otige etabia eye naende ngogosoera ande. Yaya. Omwana oyo amasomo aye gakogenda nse. Omwana oyo ekero agochia konyora abana, iga aranyare kagotwara omochando. Omonto ogokora omwana eng'encho ekabira Yaya, eye. nyabere. Nomanyete eserekari nekanete aa, kwana koigwa. Kwarenge nomonyagitari Ngai omenyete iga iga. Aye mpaka ngosoere, mpaka ngosoere. Amang'ana 'ogosara abana abaiseke aetirwe ne chingaki. Kabe omong'ina omong'aini, orokereria enyaroka yago enchera agokina, korende tobaisa komosara. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Tikabwate nigo togosanga nere Daktari Alfred Ndemo eh nigo nabaire ribaga riokomanya Daktari ning'o nigo aisaransete geka ase ekerogo gieto ki'omogano one tomanye ng'a Daktari oyo ogochia koba omodeputy oye Manson Oyongo Nyamweya ning'o naende naki akinete naende ngai akinerete goikera bono iga aikeire ase ebirengo ebi iga agochia koboria ekerogo ki'obodeputy gavana iga iga ase ecounty ya Kisii. Daktari, gotaragenda omotwe omwante inga bono ko esukuru ya Kabarak gwakorire amang'ana gwa performire buna gwa performeti, ntebi nkoruga iga in terms of performance ya Kabarak naki yarenge naende nkai ochiete next. Mbuya mono Sagini. Eh, korwa Kabarak igo nchiete Moi University. Noo nsomerete Bachelor of Administration, Bachelor of Arts. Eh, ecourse yaye ng'a Socio Cultural Development Studies. Nero nasomerete korwa Moi University. Mwaka ki osoete Moi University? Ah, Moi University nto nsoete ororo 1994. 1994 Yes, yes. Eh, okanyichaka bono gwasokire amang'ana a sociology eh, social Social culture, social culture development studies. ase university ya Moi Yes. naki aro obogima bore university ya Moi bono kwarure omanyete gwachire chi ebiwango bionsi pi otabwa Yes. otara otarakwama ande Yes. naki aro transformation yarenge aye Emechando ende egasoa naende ekero bono naika university bono freedom omanyete bono nachire from a place nabwate emitire ntakonya ntari free ntari free nakorire nasoire university I mean eh, form 5 form 6 nakorire nachire university bono nari nkamanya gochanda emechando ende yasoire bono mbwate aka another cultural sho- shock freedom I am myself eh, nchemete university nchemete nchibweka mo, nobody is controlling me You against the world. me against the world bono roche ngasanga chaka rende amaisha are a free life lakini adult a free life yes Oso, by the way, osote university kobwate emiaka erenga daktari? Ah, ninginyore gaki lakini nkagete nabwate emiaka nkagete yange 20 26 26 I think Inwe so. bado mbari mwarenge system eri ng'a goika orakore emiaka ebere isiko Yes. omanye gocha ase university Yes. emiaka ebere isiko nki ogokora aro isiko iga kwanza We were supposed to go to NYS. Yes, for training. Yes. did you go there We didn't go because the government had actually scaled down the budgets for NYS. So one ntuchieti NYS. I wana bari twakorete at my time. We didn't go. So we went straight to university. Yes. First year, first year, first year in university. Yes. Bono bono omomura omomura bono bwa entanda omomura omonyerero bono osoire e university onyorire freedom onyorire kera binto obeire omonto omonene. Naki obogima bore generally iga egesukuru? Aria bono kwarenge gwekorera aye bweka, kware kwerenda, bwe discipline aye bweka omonyene, kwebangera eprogram, ediary eye okogenda esukuru gosoma, nabo okogenda oseino ng'a ogotagete, nabo okogenda ochi gokora binto kende gionsi otagokora, aria it was a free for yourself. Lakini emaisha aria iga atakeire omonto bwe discipline and I think nabo natemete, na inche nkebwata buya, ekagera ngasoma. Ngakora university. Yes. University iga bado daktari ebinto nabo bire ebinge, onde bwensi obwate nonya amang'ana obwate chiactivity chinde buna co-curriculum activities, amang'ana omopira noro, music nere ororo, kera egento nkere ororo. Aye ase emiaka yao yonsi pi kwarenge university, inki bado kware goehusikana na kerokio apart from totebe ng'a ne class work yoka? I think I was more of a, an interactive person. Nare more of into debates, into functions like cultural functions, into drama and the dancing clubs and all those kind of things. Even if na na we we are involved mono sana. Drama ngi Lakini kwa nachagete siasa kinde kinde university. I was one of the organizers of university students when I was at the university. Yes. Iga iga amang'ana a drama iga iga ase totera kwana oborai bwe university. Drama nki kware gokora ase drama? Igo narenge more of a leader. Ntwabwate deba- drama programs tware gokora some Drama naende bare kong'a naturally na participate in leadership programs. Inche bare koang'a bono aye kabe gento gete. Iga aye nomoraia anyway ase Inche nomoraia in short, yes. Nkware ko nkwarenge abanto baria bare bosie ecamera ase bare gotenga abanto estage aye bato batotumbuisa kabisa aye nkwarenge oo. Eh narenge gotenga lakini nonye narenge from the behind the scenes nonye narenge korwa magega yes. Yes. Ogachaka bono oborai bwabo university. Yes. Nki kwaetwe goika nkere goki Now I was actually a, a Kisii University Leaders Association we had started one and then we had a welfare Gunswep University Gusii University Students Welfare Program nonya narenge buna chairman of that program we raised money for the students from Kisii Welfare Program at that time when I was at the university yes. Yeah. By the way erieta eri ndemo abanto abange ndemo nerieta sagini bado abanto abange nabarai eri nerieta rinene sana ekero okoririgereria korende daktari ekero okoririgereria iga kwabire omorai bwa aba bwa abagusii igare ase university ya Moi Na abagusii mbare abakong'u sana anene mono ekero okochigoika chingaki ogochia okobabeka amo ng'a bono buna abagusii especially abanafunzi tiga tokore amang'ana buna abanafunzi aye challenge kwanyorete buna echairman ya abagusii ekiagera nonye narabete iga aria esukuru yaito nabete organizing secretary ya abagusii obeke omogusii amo tari koba gento kere rahisi. Abagusii nabakong'u, lakini naende nabaya. Nkoigwa bare, ekero ba identifyire ng'a nomonto omuya ore, nomoraia ore, nkoigwa ore, they are very good. Abagusii nabanto abaya. And ekero ba identifyire ng'a you are a good person, you can lead them, nabaya bare. Naende ekero bamanyire ng'a nobasigete, naende nko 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 nobegenete because sometimes nabo okomo kiongosi lakini otosigeti abanto bagokorenda, nabo bagokwanga. So ekero gwa appreciate leadership is two way, goika orespect abanto aria okore okoraa na barabwo naria bagoku respect back. So I nabo nakoba respect, naba consult, twagamba twaigwanana. Narenge the kind of person ngoteba abanto ng'a bono goika tokore eke, no tware goikaransa twagamba twaigwanana twamanya enchera tokobwatia nere eye. So that is why bare bansigete when I was at, at the university level, yes. Ekero kore iga ase oborai bwa esukuru daktari, naki experience kiao kiarenge naende inki bwo inki inki oborai obwo bwa esukuru bwagosometi buna buna Alfred? Oborai bwa esukuru bwansometi ng'a leadership is nenkong'u lakini nengiya ekiagera togocha goikaransa oganye oreterwe abagambi bache gokogambera naye you are part of the leadership noba ng'a tori a leader lakini ekero ogo contribute ase okobo oko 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 amang'ana a leadership naye kwabeire kiongozi. Ekero mogo talk about two way discussions mwagamba na abanto mwaigwanana it helps komake obogambi bwaba rahisi and at the same time obo omogambi atakire omonto ogopasafia obe patient obe omonto omotoereru obe omonto ogotegerera obe omonto omwegenwa naende obe omonto ore easy goikera goikereka tobasa koba omonto otari gotoka ekero abanto bagokorigia yes. Daktari, experience generally ya esukuru e university ya Moi naki kiarenge? Now I was exposed to ebinto ng'a abanto abange chikabira chinyinge diversity ya abanto babwate ebirengererio ebing'ao ebing'ao. Ntwabwate abalevi, ntwabwate abanto bago bakorwana chisegi, ntwabwate abana bare rioters, baria bata batari gokumia inki bagokora, ntwabwate abaya, ntwabwate Christian Union, ntwabwate SDA, so ebwang'e exposed to a lot of knowledge. Ekang'a expose nkamanya ebinto abanto barenge gokora ebinto binde so I it was more of a learning experience yes. Daktari, aye buna okorete university, your first job as Daktari Ndemo, nkai ochakerete egasi? Interesting, after nakorete university, egasi entang'ani nakorete narigetwe ne eserekari buna omodio. Okay. That was my first landing job. Orwete esukuru gona kwana obodio direct. Eh, rende nakorete na- na- nachiete nge- nabakanyete isiko ake igo Emiaka ere ngoganyete isika. eh, omwaka oyomo. Omwaka oyomo oyoka. Ewa. Korwa okare na obodio direct. Yes. Tell me something about that. The government was recruiting DOs and we went through interviews. It was a serious, vigorous interview. And we were so many. Abange mwarenge. We were many. But you see, the questions, they ask you the same questions yokumbori. Naki experience kiao kiarenge. Na igwaitete. Na kioreiga. Na kiwakwata matemu ao. Na kioetu. So I was among the best students. Nkaba given the DO position. At that time it was very competitive. Yarenge rahisi. Egasi enkong'u yarenge sana. Yes. Iga daktari chi interview nene ng'o ng'o yogotebia ng'a chi interview ngokorwa chire gose application ngokorwa chire chi'obodio. No, it was advertised. It was everywhere. Yarenge advertised, nga apply like any other person and I was successful. I was called for the interview, yes. Riria mwachete interview? Nairobi. Public Service Commission. Yes. Moreborie orosana rwa abanto bono. Risaga. Risaga. Yes. Yes. Iga iga kero oganyete iga nonya ase elaini before otarasoa interview. Naki naki kware gofeel aro ng'a bono obodio toroche ng'a egasi ende ndito ere asore ekero kere kore abanto bare gokora abanto egasi eye na abanto abanene ake. You know, eh, etraining twachete ase university yarenge more of administrative. It was actually administrative job. Kwarenge koba exposed na amang'ana ya obogambi. Na obogambi obo nabwo twasomete ase university. So, ekero twaikaransa aye tokanyete interview nabo mokosa gosaba Nyasaye one ng'a Nyasaye otare gwancha eh, ogwancha kwao gokoreke omonene, egere nainche nyore egasi eye nkonye abanto baminto gose nainche ncontribute to yaani nainche so mente ase abande baikirie nainche mente ase obogambi nentere. So it wa nabo yarenge egasi enkong'u lakini rende ntwaetete naende am I am I am thankful to my God yes. Experience bono buna buna okorete iga eh, of course ekero abanto babwate ebi eperiod ya okora ande amachibu atarasoka interview bado aye ekero kware koeweja omonyene koewei buna omonyene daktari nkoroche ng'a egento eke kware koirire obogambi obo kwaboire. Amaswali bare kombora nabo naroche ng'a nabo naetete, ekiagera nigo arenge amaswali ange abwatekaine na egasi nare gosomera, naende abwatekaine na amang'ana aria nare kogoita na abanto bande isiko goeta goeta, so nabo naroche ng'a gaki nonye rigeka rimbe mono, nabo ndaete. Enamba ngoetanda. Ngoetanda, ee bono. Bono okaba omodio bw'ensemo ki? Bono Naende ekero mwaka na ki ochagete obodio obonene? Eka bono obodio nchagete 1997 buna omodio. My first station yarenge Kajiado. Kajiado was my first station as a DO. Yes. Kwaru bono yaani kwa gwachenchire kwarure gusii gwachire Eldoret, korwa Eldoret gwachire interview Nairobi, Nairobi gwatomirwe Kajiado. Yes. Naki are amang'ana are Kajiado? Bono naende bono naende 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 nkanyora nata culture shock. Naende nkanyora bono naende nkaika nkanyora bono abanto bande bare magega eculture yabo gose utamaduni yabo ere eng'ao pi. Nomaete Abamasai buna bare, so nkanyora bono egento giankonyete nase eng'encho nachete university, bono ase university aria namixete na abanto bande abange, Okamanya go interact na abanto. nkameet na abanto abange, nanyorete Abamasai ororo ntwarenge culture, you see the question eye namang'ana a culture, utamaduni, nabo tware gosoma twamaete ng'aki abaculture ng'aki utamaduni ya abanto gete ere, ng'aki eye ere, ekero ogokora egasi nabarobwo ng'aki ogokora, ng'aki okogenda gochia and what have you. Bono namanyete ng'a, ekero naigete naigete aria nonye yarenge culture shock, naki bono nakonya naansie ko understanding ng'a. Nabo nabo ense ere yabo nsobo, abwo nabo ekachi yabo ere igo. Daktari, abanto abange bagoteba ng'a kero otete gosoa gwasoire gose na ense enyia, gose na ase aye ecommunity enyia, egento ekemo tari komanya, omanyete komanya naki ogointeract nabarobwo, omanye ande ake nonye elanguage yabo nonye esalamu chiabo. Aye omonyene naki kwakorete okamanya obonto buna obo iga boke boke, erio nario abanto bagofeel naki daktari Alfred Ndemo nonye kare omogusii is part of us. Ekero gwaika ase buna abwo eserekari nebwate programs chiaye, koegwa orientation, so after nabete appointed, Tinchieti direct to the station, nachiete training nairetwe Kenya School of Government, bono igo Kenya School of Government, yare zamani yare ng'a Kenya Administration nini Kenya School of Administration, bono igo ekorokwa Kenya School of Government. So noo twachiete, twarenge abange baria twabete employed, tokaenda koba trained. About ng'aki togoansa gokora egasi, naki tokomeet na abanto, naki togotreat abanto, naki togo togo execute ase ama amandate yaito buna aba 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 administrators, yes. So Bono ntwabete trained, ntwabete orientation, yes. Iga Neyio gokonya yankonyete, okamanya. yes, yes. Ande ake nte ntengo nonye esalamu ya abamansae ekiagera bono kwarabeire nabarobwo. Kwarante nabo amakwani abo naki arabe. Eh, soba. Soba. Eh. Nairaneria naki? Soboleng. Soba. Omwanchi omorero oyi Daktari eh, Alfred Ndemo buna buna arakinete gochira gotera goikera bono egekire ebirenge ebige obeire mpaka omodio akaba posted ase ensemo eye ya Kajiado. Daktari, Kajiado iga iga bono kwa egasi yaye entang'ani gwe kwairwe emandate yokobanga nonya abisi yago obange obogambi bwa ensemo eria bwensi naki bwarenge. Ntainga naki experience ekero kere mpaka buna obangete korwa korwa omogambi ocha go interact kera omonto mpaka mashinani kila mtu. Ekero naigete Kajiado bono omanyete eserikali nere ebwate chiprogram chiaye, ekambeka nkaba DO Boma. DO Boma omanyete bono ogoikaransa station first, ofisi ya omo DC, kwaba omo DO3. Okay. DO3 nere ore no entry point, ogochakera aria gwachaka amang'ana a records, kwarigereria ebitabu ng'aki bagokora ebinto, gwasoma chinoti chifairi, okona koreta chifairi eke okoruga, omodisi one ogokoorientia, omodisi owane okobangera egasi, kwana goeta iga, na abanto bande ere kwana komanya department chinde chionsi goeta goeta. So eka make nkaansa ko understand ng'aki abanto bagokora egasi, nka understand area Kajiado ng'aki ere, before ntarasoka isiko, ekiagera ninchete ngasoka isiko, ninchete ngatuma one estation isiko ya ofisi ya DC. Ofisi ya DC. Yes. Daktari intwe torabwatire iga abwo tokoirana, bono kwarure Kajiado, naende buna naki ochete koba omo DC bono buna Daktari Alfred Ndemo. Mwanche omoriri togende togosanga nere eyemo ase eyemo Daktari Alfred Ndemo. Koigure buna akinete buna ase achakerete esukuru iga aria Entanda, akagenda Itiwake na Kabarak akagenda Moi, korwa Moi agasoa esukuru agasoa ase ensemo ya gokora egasi buna omodio ase ensemo ya Kajiado, bono naende nkoirana tore ase omotumokate naki korwa obodio ochire obodisi nkai achete koba posted mpaka agacha konyora ase ensemo ya World Bank. Omwanchi omoriri togende togosanga nere eyemo ase eyemo Daktari Alfred Ndemo. Nkoirana tore togenda ase. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Omobogani o Camel Park nigo oariganirie omoyega omonene bw'abana okorokwa Kids Fest Talent Search First Edition chitariki kianda ne chitariki ikomi omotienyi o kane. Abana nigo baraamereranie ase chigosori buna kogendia obwato, goaka ontimbu, tug of war, gose kong'usa enkori, koragera bwango bwango, gotenga, gotera, egosori ya suikawari, goata chiballoon, gosoa egunia ime na kominyoka, goaka chipenalty chi'omopira bw'enkoyo, na egosori ya badminton, naboigo neria ya hula hoop. Abanyanchera abanene korwa orogongo rwa Gusii noo barabagokie. Ababuiri nigo baraegwe ebiegwa buna chi-t-shirt, amaburi, ebinto bi'ogosomera, ne chimedals. Ababui ikomi korwa chinsemo chionsi nigo barairwe ase etaaro ya Masai Mara. Rikia omwana oo bono, ekiagera okwerikia nigo kogendererete ne chishilingi elifu eyemo. Soa ase omotandao obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose oake esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano na emo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye isato isano na isato isano na emo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isano isano na emo isano na ibere mara gatano inye. Omoyega o Kids Fest Talent Search First Edition, Omwana otamocha. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigo ekorwa obokoreri gochia ase Abakenya ao ao, anene mono ase orogongo rwa Western Kenya ne chikaunti chia Narok, Kericho, Bomet, Kisumu naboigo chinsemo gete ase omobaga bw'ense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyio nigo ebwate chinsemo ao ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egati y'echinde chinyinge. Ekero gwaikire aroro, nigo okonyora obokoreri bw'okorengwa erio komanya naki orwarete. X-ray, CT scan, ICU na HDU. Mbabwate ensemo y'okorigereria emechando y'amaino, MCH, dialysis, cancer care, ase bagokorera chemotherapy na hormonal therapy. Mbabwate enyomba y'okobara gose theatre, eduka y'okoonia amariogo, eyio naende emanyekanete buna epharmacy, naboigo nase bakorwareria nabanto babwate omochando bw'obongo gose mental health. Nigo bakorua obokoreri bw'ebirengo bia igoro biria bia ISO. Ngwanchera bare ogoakanera kwa insurance korwa ase NHIF, Jubilee amo ne chiinsurance chinde chinyinge. Nabo okobatarera ime y'omochie o Kisii ase ebara ya Hospital Road ang'e nesukuru y'okwegeria obobwenia ya KMTC gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo mara kabere inya eyemo enoti isano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano na emo eyemo isano na ibere isano kianda mara kabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a centre of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omoriri abanto mbare bakinete goetera obokongu, korende Nyasae akabanchera bagaikera bakobona egasi baikere. Rituko riria natige goti nigo togosanga nere eyemo ase eyemo gochia koba omokonyi oye omosike Manson oyio nkonyamweya omanyekanete buna Daktari Alfred Ndemo. Koigure buna akinete mpaka bono ntete aratote naki egasi ya World Bank yachete gokora ase ebenki y'ense omwancho omoriri ebenki y'ense etari ebenki echi ase etatogokwanera naki yachete kwenyorora. Korende tatoraika iga abwo Daktari onye gwatigire abanto bono amang'ana obodio gwakorire dio number 3 gwata 003. Ntenki bono geka 003 kwarua ororo gwasire obomang'ana obodisi. Disi nkai ochete aro? Bono estory ere abwo gati nentambe after obodio 3 amatemo nabo gokora amange chitraining stations na ebikorwa na ebinge bigokorwa abwo bionsi ngaeta nkabwatia gocha gocha ngakora ning'ichete ngakora amatemo ama akong'a administrative officers ngaeta paramilitary training tokonto ba trained in the aria buna paramilitary officers Ase ki? buna omosikari okoba trained buna omosikari naro nakorete and then the experience na amasomo so in the middle of ekero narenge omodio two ninchiete nkaende Igo nga korwa apply 3 gwacha 2 gwacha 1 yes kwama korwa 1. 3 2 1 then kwamanya kogenda Obodisi. obodisi yes yes Ntenki so bono. ninkorete korwa omodio omodio two nkarwa dio two Ekero narurire otu nkaba dio one. Ebi bionsi ogokorera Kajiado? No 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 no. I from Kajiado I went to Nandi, from to Nandi I went to Samburu, Baragoi, from Baragoi I went to Tana River. Ke chinse echi nikio chiaye chi county chiogochara chia Mumbu side chia moino chioka. Nabo eserekari ere igo bono omanyete tokoye control. Korwa oro nkagenda Mombasa, korwa oro nkagenda Nandi, korwa Nandi nkagenda Nakuru, from Nakuru nkairana back to Nairobi. So those are the experiences I'm talking about chiagerete naende okaba promoted. Korwa abwo bono naende nkamanya konyora through competition nkanyora a world I mean a government scholarship nkagenda for masters in the UK. United, United Kingdom. Yes, nkagenda for masters in the UK. It was a competitive scholarship program. Eyio nabete nka- nka- nkayekora nkakora amatemu like any other person and I was qualified also nkanyora escholarship nkagenda. Courtesy of the government. Courtesy of the government of Kenya. And when I came back, I was going DO1. Kana I DO1 on promotion. Nkabara naende ngaende nkaende another scholarship gasoka ya World Bank. That's Okay. now my connection between myself and World Bank. Nkanyora scholarship for PhD in World Bank. Nkagenda naende back to the UK to do my PhD in public administration. Daktari otarenda bado amang'ana aya a PhD and everything, iga iga bado kero oiranete korwa UK for the first time ogacha buna omo DO1. DO1 iga bono okorete amang'ana aya ogasoa DC. Yes. Obodisi bwango bokorerete. Bono obodisi obo obokorwa ng'a ekero ore there is a system ng'a parallel dis- a parallel dis- system ye eserekari obodio igo bore field based na obodisi no no obo administrative administrative secretaries igo bore office based so I was promoted from a, a, an assistant secretary who is a assistant secretary 2 or assistant secretary 1 to assistant secretary omodisi that's the same equivalent level y'obodisi in the office, yes. Office of the Office. president, yes. Ona goisaranserera office. Office of the president as an advisor to the president. Okay. Yes. By then mo moraikora Kibaki. Moi. Moi orenge. Moi, yes. Experience ya gokora egasi na Moi kiara Then I transited to Kibaki now. Kwanyorire chance ya gokora egasi na na Moi then Kibaki. Yes. Naki naki experience yao yarenge iga ekero ogointeract nabo naende obwamate bwino naki bwarenge? Na na abaraya bense bonsi. Eh, Moi no omonto orenge more of an administrator naende orenge friendly, people friendly, nobu administration yaye yarenge focused on eh, eh, the, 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 the amahitaji ya abanto. Naende administration yaye yarenge eria omonto oko evolve through the system kogenda gotira gochia igoro. Na Kibaki nomo nomo nomorai orenge omorai orenge hands off, ore gotiga administrators mwakora egasi ende buna obundisire, tarenge go interfere moono, so it was a two, two regimes chiarenge completely comparative ibere, oko okoringania ase eye ng'aki ere na eye ng'aki ere, so they were two different administrative regimes, yes. Egento kia kiaenge outstanding ase odaktari baka oka manage go stand all along gokora egasi buna administrator ne nki nki kiarenge? Ogokora egasi nomokia, na ogosika abanene bao, naende koba omoigweria, yes. Daktari, PhD, UK for the second time. Yes. PhD in the UK for the second time. I went back I, through the World Bank scholarship and I did it from the University of Birmingham in the United Kingdom. Yes. And it was in uh, Mangana Yoburai. Mangana Public Administration Yoburai. It was a World Bank scholarship, yes. Yeah. E connection yabo egwatiga gonte ya World Bank yeurete paka ne scholarship yakorete paka ase ensemo ya World Bank. Yes, yes, I got a scholarship from the World Bank, and that was the connection between me and the World Bank. Because I had to sign a contract. Na Tokwane sign gose daktari. na sign tie eh Omokataba. omokataba na World Bank ng'a ngokora kogokora egasi eye ngokora inche kobakorera egasi kidogo ase chiprogram chiabo babwate naende chiprogram echi nachi togokora bono amang'ana a devolution inche ne e- expert kia amang'ana a governance area governance naki togokora obogambi obo bore more of a devolved unit Boike buna ebinyoro eye bono ebi togokora Eh, mashinani. chicounty nini. counties this so amang'ana a World Bank igachete on terms of eh, development eh, ng'aki togokora World Bank at that time yakorigia abanto egosponsor abakenya bakogenda bache gosomigwa bache ko- Implement. kobeka kobeka emikataba eria yabo ng'aki batagete ebinto bigokorwa and inche inche narenge oyomo obo bwa abanto baria barenge ba World Bank babete sponsored by World Bank to go and do this kind of studies yes Goikera bono iga konya otaracha ase position eye gwachire bono iga tochi gokwana ase egeka getari getambe. Naki aro kware naki nki kware gokora naende apart from eki naende kware gokora World Bank. Bono World Bank eri narenge gokora amang'ana a consultancy, inche narenge kobakorera chiprogram chiabo amang'ana ama chireport, nabari naba banchekire baboria amang'ana a corruption nabarikera chireport, you can check nabo okorigia nabo okonyora ebitabu biane ndigete, mbire ndigete bire bire online about corruption mbire ororo. Amang'ana a public sector reforms, amang'ana ogochinchia amang'ana a reforms ye chi public service, ninche ndigete nabo okobinyora online, no BBC nigo bire, nabo okogenda ochieke nabo okobinyora, Masakara naende ndigete nonya ara aria, and and part of advisory programs chiabo inche nare kobarikera, yes. Mwaka ki ochagete gokora egasi nabarobwo? Officially bono after PhD. After PhD 2003 kwenda mpaka 2009, yes. Goikera bono iga konya otaracha ase ekerengo eki togochi gokwanera, inki konya arore aro bado? Bono koruga abwo, ekero nakorete consultancy yane with World Bank, ngasoa obwalimu, ngasoa Strathmore University nare ngosomia. I was a lecturer, a senior lecturer at Strathmore University ngosomia amang'ana governance and public administration policy. Konya ayio ekero gwakora egasi eye ya World, ya World Bank, ofisi yao ngiya yarenge Nairobi gose? World Bank eh, Upper Hill. Upper Hill, Nairobi. Yes, yes. Oh, okay. Daktari, experience kiao first time kwimana na, na Manson Oyongo, ibo nigo ore omo governor uh, ase ekiama gia Kenya National Congress. Oyo ase ochikora ekero kiobo governor. Nkai kia naende nkai naki akerete bakacha go identify ng'a no, inche running mate yane ntagete Daktari Alfred Ndemo. Now, uh, the other part of myself otaramana neri ng'a na inche ninche negete ase ere nkanjwara egegaso Giokoria oborai. giokoria oborai. Eh, nkarora ng'a bono ekero nasomire amasomo aya onsi nakorire egasi ase administration nakinire obokong'u nakinire obokong'u nimanyete abanto baminto emechando yabo narigereirie narorire emechando yonsi ya World Bank inki etagete gokora 2013 natemete koria obogambi 2013. yes Okay. natemete koria obochumbe bwa Kitutu Chache North 2013. Yes. Abanto bante nkarimanyekania, nkarimanyekania, nkararigia nkarimanyekania goeta goeta goeta. Then eh, nkairana back to the World Bank work, consultants work and I kept on doing Before it. daktari otarera nogoro. Namba enamba ere nkwabete Kitutu Chache North. Eh, Ekero 2013. eh, na- narenge namba inye. Narenge Out of namba marenge inye. mwarenge? Twarenge abanto gose kumi na tatu, iga 13 years. Experience ende kiarenge kero Egekong'u sana, kiara was my ritang'ani timer. riria nosoa siasa, lakini nanchete, nabo nanchete ng'a it's okay. Eh, nabo omonto okorigia oremanyekanie nonya batagete nkomanyekana narenge, nimanyekanetie. Yes. 2017 egaika tocheti koboria kerogo. 2017 egaika naborete. Timboreti ng'a ogoteba timboreti. Ehe. Nabore 2017. Ehe. Eh, naminyokanetie na omochumba oro egetii, omweshimiwa Jimmy Angwenyi, em, ngatwara emechando ase nomination, bakandina etigiti. Kiama ki gwatagete? Eh, Jubilee, bakandina etigiti, lakini nkagenda independent, nkanyora arama yane ng'a dawa. Bono igo ogende bogetutu chache, obore ng'a nani dawa, inche eriogo. Okay. Inche eriogo bogetutu chache north, 2017, I was number 3. Yes. As an independent As candidate. an independent candidate number 3. Igo onye onyore etiketi, otangorie egento eke. Eh, nariete kare. Eh, tange nariete kare. Eh, that's when I knew Manson because Manson nkorigia ngo governor and eh, na understand ti policy chiaye, na understand ti agenda yaye, na understand ti nkiatenerete, na understand ti nkiatagete gokora abanto baminto. Nkarora ng'a ebinto ebi bionsi they are seamless, they are the same. Buna arengereretie, na inche nabo ndengereretie. Nari namomanyete. Yes. Igo bono buna ere mogonika ase amatuko aya gochia magega ntwarare naye gwachorwa buna omokonyi o Manson Oyongo Nyamweya mochikuru ekero kia obogavana. Naye kwarigeti Manson Oyongo gose ne Manson Oyongo okorigeti? Eh, tindigeti Manson, Manson iga andigetie because eh, nere iga are korigia koboria abanto baye ng'a ng'onde arigie ekero ankonye nyore mbe able go deliver on my promises. Ebinto biria na promise abanto baminto, monto ki ndanyore ankonye egere mbi deliver. Nere akarigia, akarigeria aba aba abanto bonsi bare ba ba bare Kisii County, akarigia mono ase atete koria korwa Yeri Bogetutu, akanyora naende ng'a gosama ang'e abanto baria are korigia. Ekagera akamboria ng'a mbwanche oite nchoka, oite ng'ora, otige korigia obochumbe oiche ombwatisie ekerogo. Nabo yarenge igo. Ekagera nkarigereria nainche nkarate ng'a tiga ninche koraboria abanto bane. Nkagenda nkaboria abanto bane, bagantebia ng'a nabwo onsi mbuya, ekiagera nabo ogocha gotokonya. Yes. Meroberi mobegete buna Team Manson Oyongo, meroberi ki mobwate ase ecounty ya Kisii? Ebinto nebinge totagete gokora, number one, ntotagete go destabilize obwongosi bwarenge ororo, ntotagete gochenchia egento tokoroka ase egesongo ng'a radical changes. Egento giaito geke very simple ng'a etogo continue tokogenderera emeroberi eria yabegetwe. Ntore no ntore na ebahati that Egavana egosoka yabegete emepango, mipangilio maalum in place, eyio togochia kogendereria gokora egasi. Emepango eria Manson abwate nainche yokoreta abanto bamwabo, abanto baminto ang'e ase oborai, yogokonya ebichana biaito, yokoreta ko develop amang'ana development in terms of manufacturing or industries, yokoa abang'ina na abanto b'ebiasara facilities like funds, credit facilities, yokonyora ebichana assets na kobaa kobaimokia koba promote in terms of resources, those things nabo bigo fit buya ase emepangilio eria yabegetwe na omweshimiwa James Elvis Ongwae. So ntoigochi gochenji kende gionsi in terms of the structures chiaberetwe omweshimiwa Ongwae, etogochi gochitumia kogendereria amagenderero. Yes. Daktari, kero okorigereria bado twakorire amang'ana bono te amang'ana oborai gwasoire, kwa resign korwa ase egasi ya World Bank? Yes I did. Yes. Thank you so much. Anyway, daktari, kero otari amang'ana ya egasi bono buna eye iga, otari mang'ana a siasa, otari mang'ana a World Bank, inki ocha kwarakora riria otimogete buna buna daktari, inki oanchete gokora? Ekero ekero ntimogete bono iga egasi yane nogokwana abananchi because we are still eprocess tore yokorosia eserekari. Naende okogania gwaito nokori ng'a tokore eserekari toerosie koringana na abananchi buna batagete. So egento egetang'ani nokogomba na abananchi, abang'ina, abagotu, ebichana na abagaka naki motagete tokore. Maase tore noo tore aa, Mheshimiwa Ongwae oikire ase gete, ng'ai togochakera, ng'ai amagoso arenge, naki tokoyarosia. So we are now in the process yokorosia, yokoboria, koumerana, gokwana, ko make sure ng'a kera egento ngosoana kere buna etakeire. Rituko riao rire in a normal day, rituko riao nari rikoba. Naki okobanga rituko riao korwa mpaka riira, bono amang'ana a siasa taiyo, riria otumogete oratebe buna inche buna daktari, ekero ntumogete neke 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 gocha nakora bakaboira. Ekero in a normal day buna nkoboka, chisimi ngochakera. Chisimi ngochakera buna bono nkirete egechiko bokobuga okobuga okonene. Chisimi ngochakera bono omanyete nainche nabeire area yane bono yabeire enene ake. Gusii ne entambe, so buna nkoboka maambia ne chisimi ngochakera, ne chimeeting, komeetia abanto na gotara kwerorera. That is what I naki naki nkokora korwa maambia mpaka bwaira. Ekiagera bono this is my full time engagement. Yes. Any business ocha gwakora any anything? Timbwati biasara binde bionsi bono iga apart from ekero nakure ebiasara biane ngoikaransa, nagamba buna ndagambe naye iga, nagamba na abanto bande bonsi pi, narangeria abanto bacha twaikaransa twakwana, twatakuna eng'ana, twamanya ng'ai amagoso are, ecampaign ng'aki tokoyekora, how best torabase koyeroria, ng'ai tobwate amagoso, ng'aki toko tokobeka togo tune fine, kera egento kesoe raini. Daktari, efamiri yao ntae something about efamiri yao ere close, gose enuclear family toratebe? Daktari Ndemo, Ninywomete, nimbwate efamily yane, nimbwate omong'ina one okorokwa Pamela Moraa, nere sobo nomogusia are korwa Bobasi, Nyacheki, noo sobo. Nimbwate abana batato omura, nimbwate Obote, Ogamba na Bosire, abwo nabana bane. Omwana one omonene are emiaka 20 years old, na oyonde are 16 years old. Noyo are 10 years old. Yes. Daktari, asante sana ase ogosangana intwe omong'ana obuna gwakinete goikera bono iga, goikera ebirengo chikuri ekero kiobo deputy governor ase ecounty ya Kisii. Tete ngwetageka eyemo riria rikamera eye iga, okwanere omogusii, okwane nonde bwensi okorigeretie goetera etelevision ya Ndizi TV. Buya mono. Omogusii ominto o Kisii County, inche oyo ngokwana nainwe nkorokwa ng'a Doctor Ndemo, omwana bw'ong'era korwa Bogetutu Church. Nachire ase more On behalf y'Omweshimiwa Mason Oyongo Nyamweya, kosaba ekura yaino mwaka ono, tarehe nane mwesi wa nane. Motobwatisie esegi eye egere tokore amagenderero. Ntorigererie amang'ana ye chisukuru chibasari, ntorigererie amang'ana ye chipara, ntorigererie amang'ana y'ebichano bia boda boda, ntorigererie amang'ana ya health, amang'ana amanche na amang'ana amange. Intwe tore prepared gokora egasi eria yachagete omweshimiwa James Omariba Elvis Ongwae. Intwe gochia gochenchia ebinto binde moono, ntogochia kogenderera emipango eria yabegete, nero togochia kogenderera lakini tochenchie ake. Nonya magoso akoreka intwe nkonya magoso ande kare ase ecounty, we are here goyachenchia tokore egasi engiya. Twabasabire, twachire asore, togochera okobee, twachire asore, tokobasaba. Abange bakorigia chikura lakini intwe twachire kobasaba ng'a morigererie twensi pi motorigererie buya. Motorigererie history yaito buya, motosome twensi, morore ase intwe twensi abatwachire, ng'a ochire buya, naende ng'a oranyare kobadelivera ase egasi yaino ase ecounty, naende ng'a oranyare gokora egasi eria motagete. Ase ogwancha kwaino twabasabire motobekere ekura. Arama yaito nekebunguo, naende inside ekebunguo ekio ninche eriogo. Ntobwate eriogo, motumie ekebunguo moigore mosoe ekabati ime, morusie eriogo. Twabasabire ekura yaino. Mbuya mono sana. Daktari. Asante sana ase okoria chingaki chiao na ogoteba omogusii naki okinete, nkomotiga omogano ogo buna gwachagete obogima bwao goetera bono iga goikera ase ebirenge ebi iga. Thank you so much. Mbuya mono sana. Thank you Omwancho very much. omoriri nigo tware gosanga nere eyemo ase eyemo ase ekerogo ki'omogano one, nigo twarenge nere Doctor Alfred Ndemo, naboigo omwancho omoriri gokoinyoria oyo orenge magega y'echikamera chiaito rituko ria rero nigo are korokwa Ndemo Stephen, na inche narenge ase ekerogo ki'omogano one boigo oyore gokoretera amang'ana y'omoroberio nigo nkorokwa Brian Sagini Ise na igo nabo oigwete Ndemo nigo barenge na ise na na Sagini iga iga ase omoyega oyo, ase ase omoroberi oo bwonsi. Goikera chingaki chinde ase omoroberi buna oyo iga, eterane mbrane Sagini ise na nigo togoteba ng'a bye bye otware chingaki chingiya. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, 52, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe.